I opet jesen, Vitomir Nikolić. I opet jesen, opet tutnje beskrajne kiše po Nikšiću. I opet stare, crne slutnje. I opet sam si, Nikoliću. I opet neka pisma duga, očajna pisma bez adrese, a nigdje drage, nigdje druga, samo to jesen, opet jesen. A šta ako prosviram taj metak kroz ovo čelo neveselo? Pa onda počne sve ispočetka. Život, stradanja, pa opet čelo. A šta ako nema zaborava? Ako je to vječna igra kruga? A šta ako tamo ispod trava boli ova ista ljudska tuga?